Azul, azul, atan ihi tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, texṣer timlilit-ines 32e de finale la Coupe d'Algérie, sin yiswiyen ɣer ulac, la mi-temps, yiwen yiswi ɣer ulac, donc zdat terbaɛt l'AS Xrub. Donc la Coupe d'Algérie, bien sûr, ayakini yella-d deg unnar Ɛabed Ḥemdani di Lexrub. Donc atan tarbaɛt gar trebbuyaɛ la Ligue 1, l'Olympique n Uqbu, donc i yeliminin, d tamezwarut gar trebbuyaɛ, donc i yeliminin la Coupe d'Algérie, akken teẓram iḍelli CRB nettat terbeḥ timlilit-ines u tɛedda ɣer uḥric d-iteddun d 16e de finale. Nni kan timlilit akken i tella-d ɣef ssaɛtin, tebda f ssaɛtin, ɛla kulli ḥal. Voilà. Donc l'Olympique n Uqbu out. Tameddit akkenni, JSK ɣef 5:45 ad turar dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, nettat akked terbaɛt n MB Ḥaci Mesɛud. Attention, attention, tanemmirt-nwen, ar tufat.